Masa paling manis dan sulit dilupakan adalah masa muda. Sehingga cinta yang tidak bisa dilupakan sampai saat ini adalah cinta pertama. Wa kam min manzilin fil ardi yal'afuhul fata wa haninuhu abadan li awwali manzili. Banyak pemuda yang senang ke mana saja, banyak pemuda yang menyenangi satu tempat, sehingga mereka merantau ke mana saja mereka mau, tapi tidak bisa dibohongi, hatinya tetap merindukan di mana pertama kali dia tinggal. Sèrè rèng lakè' sè ta' terro ka rèng bâbinè', ta' iyâ, kè? Enjâ' mangkèn kowat, dâ. Apa? Neng-neng, ra. Haram, kè, ngolèn yampet. Yampet. Sambi maca istighfar, shalawat. Enjâ' ongghuwâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du, hadaratil muhtaramin wal muhtaramat, para kiai, para ibu nyai, kong-langkong majlis keluarga Pondok Pesantren Darut Thayyibah, utamanya guru kita Nyai Hajjah Khalidah Thayyibah Baidawi, Nyai Hajjah Rizqiyah, Kiai Haji Muhammad Taha, Kiai Hafil Arifin, Nyai Nailiyah Firdaus, Kiai Ahmad Basari otabâ Kiai Abbas, jhughânan teman seperjuangan abdhina, akhi fillah walillah, Syaikhi Kiai Haji Anisur Rahman, bân sadhâjâ para kiai sè akompol è pasemowan molja pagi arè samangkèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat para pejabat pemerintah, utamanya forum pimpinan, forum koordinator pimpinan kecamatan, yang dalam hal ini dihadiri oleh Bapak Camat yang sudah memberikan arahan kepada kita sekaligus teguran. Ngoca' apa? Kan teguran. Kita punya orang tua, kalau dalam dunia birokrasi, di tingkat kabupaten ada Pak Bupati, di tingkat kecamatan ya ada Pak Camat, di tingkat desa ada kepala desa. Kita sebagai rakyat, tentunya kita harus legowo bila mana ada teguran dari ayah. Jadi, beliau ini adalah ayah kita, ghi' buru neggur, protokol kesehatan harus tetap dipakai. Ya, mon la kadhung-kadhung dâ' iyâ la ta' nyambi. Mon la kaloppaè kèya ta' nyambi. Sangghu la tadâ'. Ya, terima kasih, Bapak Camat. Malar moghâ, ponapa sè dhâddhi èkadhâbu sareng ajunan dapat kita taati kemudian. Iyâ, mon samangkèn kan la tajhem, bro. Yang saya hormat, sè ghi' buru, sè ghi' buru. Sè ghi' buru, kemma operator, sè ghi' buru. Yang saya hormati, jhâ' rèng kita anu, bâ'na malolo terro ngegas sampun. Elu laonan, pemanasan rèya. Marèna, marèna, intina marè, keburu, kan. San lekkas marè ghighir. Elu, panasè ghâllu. Ta' modho' rèma yâ gas, ah. Arè ngator porsèna èlang, ghi, Bu. Neng-neng ghâllu. Biasa, ora kan. Keburu, yâ, keburu. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, ini ayah kita di desa. Yang saya banggakan para pemuda yang menjadi pemrakarsa acara di pagi hari ini, yang tergabung dalam satu wadah namanya Pemuda Islam Nusantara, yang disingkat dengan PIN. Ya, bânnè la. Arè nya' pèssèna berarti. Ya, bâdâ kode PIN ya. Yang mengangkat satu tema, yaitu kemma la, merawat NKRI. Pon, bâdâ temana sè ta' nèng mandhâ'emman. Pon, jadi merawat NKRI. Yang saya hormati para pengurus dari semua tingkatan, pengurus Nahdlatul Ulama, baik dari MWC NU ataupun ranting, dan banom-banom yang hadir, utamanya yang membantu suksesnya acara di pagi hari ini dan juga yang mendampingi saya mulai tadi, Banser, punika ngawal mulai dari Beraji, ghi, Bu. Bânnè la. Beraji. Wong, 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 wong. Tako' kabbhi. Ghulâ pas ngoca', "Kadhâ' rèya mon dhâddhi bupati," ngarana. Wah, dhâddhi bupati, anu, sakejjhâ', sakejjhâ', sakejjhâ'. Pon. Sadhâjâ pengurus takmir masjid, utamanya yang dipasrai Masjid Abdullah Syaikhan Bagraf. Jhughânan sadhâjâ para rabu, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Acara mangkèn ka'dinto para rabu sangat kental dengan semangat para pemuda ke depan punya komitmen tinggi untuk merawat negara kesatuan Republik Indonesia. Dengan seperti ini, kita berharap bahwa ke depan memang Indonesia tetap aman, nyaman, tentram, dan semoga Indonesia tidak ada terjadi disintegrasi. Amin. Karena terus terang, Bapak Ibu, satu, mon ghulâ mator satu-satunya, walaupun terjadi kabar, ada kabar gonjang-ganjing Indonesia sedang tidak nyaman dan sedang tidak baik-baik saja, ternyata sampai saat ini tidak ada apa-apa. Betul? Sekarang ini ada upaya bahwa di Indonesia akan diadu kelompok-kelompok Islam. Kelompok-kelompok Islam mau diadu. Entah siapa itu otak tokang du-aduna. Ghu'-lagghu' sè tokang otak aduna nèka, sè tokang ngaduna, torè du'aaghin, "Wa asygilidh dhalimin bidh dhalimin." Malar moghâ dhâr atokara padâ dhing dhalima. Èngghi, betul, kan? Dhâr mara, Allahumma shalli Sayyidina Muhammad. Zalimin bizzalimin. Allahumma shalli على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه. Ayo serempak, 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 mulai mandi. اللهم صل سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. اللهم صل. الله، استجب لنا. استجب لنا يا رب. وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه. Sunnah tello kalè. اللهم سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Berangkat dâri kanto Darmandiya. Dhâddhi orèng sè maancor Indonesia, malar moghâ atokar sakanca'an. Amin. Tapi memang tidak bisa dibohongi loh, Bapak Ibu. Arè san-mèsan abhânta NKRI, langsung ngegas. Jadi keburuan polana. Memang tidak bisa dipungkiri, Indonesia ka'dinto, para bapak, para ibu, kenapa sampai saat ini aman-aman saja? Karena bâdâ tasarrufatil aulia. Tasarrufatil aulia. Ka'dinto ada peran serta para wali-wali, bhâghus sè ghi' odi' maupun sampon wafat. Kayaknya tidak terima, bhunten, wali-walina Allah. Sè molaè lambâ'-lambâ' ka'dinto para rabu arintis Indonesia ka'dinto dâ' remma sè saèya, mangkèn èsak-rosaka. Tidak terima seakan-akan. Buktèna Habib Lutfi pernah telocor dhâbu, selama Indonesia itu orang-orangnya masih nyambung pada Sunan Gunung Jati, Syarif Hidayatullah, maka insya Allah masih aman-aman saja itu. Berarti peran Wali Songo mulai lambâ' sampai mangkèn terros panèka. Loh, ma' bisa jhâ' la wali. Maaf, ma' bisa rèng wali jhâ' la sèdhâ. Ma' ghi' bâdâ peran. Maaf, Pak. Orèng wali ka'dinto bilâ ampon sèdhâ, ka'dinto mandiyân katèmbhâng ghi' odi'na. Li'anna lahum fi barazikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha. Karena mereka itu di kehidupan barzakhiyah, mereka itu semakin peddhâng barokana, semakin peddhâng kakowadhânna, la yuhsa madaduha, yang tidak dapat dihitung pertolongannya. Mangkana sampèyan mènabi hadir ka asta-astana wali-wali, ka'dinto bânnè padu'aaghi rèng wali, aro lopot. Napa? Tabarruk kèng abâ' ngamrè barokah. Sampèyan pangoca', "Sènga' tapèngsor tauhid, Kèyaè. Syirik sampèyan nèka. Ghulâ ghi' ta' toman nemmonè rèng Leggung Tèmor mènta ka kobhurân. Ta' toman. Bân ghulâ ghi' ta' toman nemmonè rèng Leggung Tèmor, Leggung Bârâ', rèng Tang-Bâtang, Kebbin. Ghulâ ghi' ta' toman nemmonè apangèran ka Nabbhi Muhammad. Ghi' ta' toman. Pagghun Pangèran Allah. Enjâ' syirik dâri dimma rè, ghun dâ' iyâ, ra. Betul? Jhâ' ghulâ bân empèyan nèka mangkèn amolodhân. Èngghi, kan? Asholawatan molaè ghellâ'. Empèyan manjheng anapa? Iyâ, jhâ' ghun ngormat. Apa salana ngormat? Kemudian, pas bâdâ dhâbu, dalam hadis saja Nabi Muhammad bila mana datang kepada satu komunitas, bâdâ sahabat manjheng ta' èyèdini, ajâriyâ ghi' odi', jhâ' Nabi Muhammad la sèdhâ ma' ghulâ bân sampèyan manjheng. Itu tata kramana Nabi Muhammad, tandhâ hormat. Tapè kaulâ bân ajunan tata kramana sebagai ommaddhâ, ngormat. Loh, kan begitu kan? Bahkan dalam manhaj kita, dalam manhaj kita, sulukul adab khairun wa afdalu min imtithalil amr. Alaksana'aghin tata krama ka'dinto, adhâlluwaghi tata krama nèka, lebbi bhâghus bân lebbi afdal katèmbhâng alaksana'aghi parènta. Contona napa? Nèka kèyaè ghenna' nè. Kèyaè ghenna'. Pas ka santrèna adhâbu, "Bâ'na mon tatemmo bân engko' sapa biyasa, engko' rè manossa biyasa, ta' osa ngormat bâ'na, jâ'." Tapè santrè pagghun mon bâdâ kèyaè nga' nèka. Betul? Ma' dhâddhi kèyaèna, Pak, Bu. Ma' dhâddhi kèyaèna. Mobilla kèyaè, padahal è dâlem dâ' kèyaè. Betul? È dâlem dâ' kèyaè. Sè bâdâ napa? Sopir kèyaè. Sengaja jhât lakar kacana ta' èpaghâbâbâ, malè ta' ètemmo jhâ' tadâ' kèyaè. Ca'na sopir, "Mon bânnè satèya bilâ sè hormat na'-kana'?" Betul? Coba, anapa ma' ngormat santrè padahal ghânèka essèna tadâ' orèngnga, ghun mobil? Karena santrè paham itu adalah simbol kemuliaan guru ghulâ. Sama seperti kita, anapa ampèyan ma' ngormat? Hormat kepada Sang Saka Merah Putih. Hormat, gerak. Padahal romellè nèng è pasar. Betul? Anapa ampèyan ma' ngormat ka bendera merah putih padahal mellè pasar? Maaf, bânnè ngormat ka rambingnga. Bânnè ngormat ka kaènna. Tapè ngormat ka perjuangan dan pengorbanan para pahlawan sè lambâ', sè lambâ' sampè' matè, sè lambâ' sampè' berdarah-darah kaangghuy meraih kemerdekaan Republik Indonesia. Ghulâ bân sampèyan aperrang ta' noro' aperrang. Ghulâ bân sampèyan berkorban ta' noro' akorban. Tapè ghulâ bân sampèyan ghun soro hormat, pas ngoca', ngormat ka mandhârâ, sirik. Arè para' tapèng sorè la. Bhender, bhender. Maaf loh, Pak, maaf loh. Ghulâ bân sampèyan nèka ta' ngormat ka rambingnga, ta' ngormat ka kaènna, tapè ngormat ka perjuanganna. Betul? Arapa ma' ngormat sampè' ka tor-motorra? Karena ngargain kèyaèna. Karena ghânèka mobil, molana malolo èangghuy kèyaè, berarti itu adalah simbol kemoljâ'ân kèyaè. Dâ' iyâ, kè. Wah, sampèyan wah ngoca', "Oh, dâ' iyâ, iyâ, dâ' iyâ." Paham? Kèyaè makè adhâbu, "Sènga' bâ'na jhâ' mat-ngormat ka engko', engko' rè manossa biyasa." Tapè pagghun ngormat. Kèng mon bâdâ orèng wah ngoca', bâdâ santrè, wah matemmo, wah bâdâ kèyaè. Saè, Kèyaè. Iyâ, apa, Cong? Andi' roko', Kèyaè? Di budina sè anu, "Kurang ajar, bâ'na mènta roko' ka kèyaè." Jhâ' soro biyasa bân kèyaè. Engko' ta' andi' roko'. Mènta aku. Pak, mangkèn arè Sèttong, kan? Tahun baru. Semoga Anda punya semangat baru. Rizki Anda baru. Yang tambah banyak. Amin. Yang tidak punya anak, semoga punya anak baru. Yang tidak terus-terus lagi. Apa mau kelor ya? Sendi. Jangan, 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 jangan. Seporan, seporan. Sè andi' binè' mandhâr, enjâ', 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 enjâ'. Enjâ', enjâ' pegghel, bân bânnè tang binè bân ghel mapeggel ka engko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Torè, ghulâ matora. Bâri' arè Jum'at, sholat Jum'at kan? Bân jhâ' ro'-noro' ajâwâb bân ta' Jum'at. Lakè'anna Jum'at kan? Pas bâdâ orèng dhisa kanto. Entar ka Jum'atan ghuna sarongan tok. Ta' kalambhiyân. Ta' kaosan, ta' songko'an, pèra' ghuna sarongan malolo. Bujel ètotop sampè' ghânto'on. Wah, ongghâ ka attas. Allahu Akbar. Ètegghur. Ambu. Bi' orèng. Apa ma' pegghel bâ'na ka engko'? Dimma kalambhina? È dimma kaossa? È dimma songko'na? Pangoca' sè abânnya'. Bâ'na toman mondhuk, Yai. Can sè ta' kalambhiyân jârèya. Bâ'na toman, bâ'na jârèya pernah mondhuk. Mamondhuk ko'. È dimma? Lu-ghulu. Pak Camat, yâ. Alumni lu-ghulu, Pak Camat. Ngghi, Pak. Ghellem kamma, Lubangsa. Ngghi, Lubangsa. Pesantrenna Rama Ammar. Yâ, rajâ ongghuwân. Pon. Èngghi, Lubangsa. Ghulu-ghulu, yâ, pon. Èngghi, kan? Sèttongnga. Bâh, bâ'na toman mondhuk è dimma? È Darut Thayyibah. Pas atanya sè ta' kalambhiyân. Ko' atanya ka bâ'na? Apa? Aorat rèng lalakè' rè dâri dimma ka dimma? Yâ, dibujel ghânto'on. Bhender? Mara abâs. Terbukakah bujelku? Apakah bujelku terbuka? Ya enjâ'. Apakah tu'utku juga terbuka? Ya enjâ', tertutup. Aku tanya kepadamu, sah apa tidak? Ya sah. Apa ma' ghighir ka engko'? Kèng bâ bâdâ kèyaè sè cè' anu. Adhu, Bu. Kèyaè bâ sè rajunan, Kè? Kè Toha. Kè Haji Toha, sè andi' masjid, yâ. Dhâr sehat ajunan. Sehat, yâ, Kè? Mon ta' bhâr-sabbhâr ta' nèng noghuwi masjid, Kè? Mon jhâ' ongghuwân. Berri' kulkas, ta' abhâjângnga ghun entar ngènom. Aduh. Aduh, ampon, Kè. Mangkèn bânnya' anu, Kè. Ta' bellâ mangkèn makmum. Èberri' pèssè ghi mon molod, mon pasa'an. Bânnya' sè makmum. Kok kèng ta' ngèdhing, jhâ' anu makmum, ghi. Yâ, arapa? Bâh, bhâghus jârèya. Congngo' nèng bukè, yâ. Bâdâ. Kok ta' nerrangngaghi rèya? Wah, kita ada, Bu. Neng, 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 jhâ' tokar. Sapa sè ta' tao jhâ' rèng dâri bujel ghânto'on aurat? Iyâ, engko' tao. Kabbhi rè tao, ta' ghendheng kabbhi jhâ' rèya. Dhâbuna kita. Essa, essa. Kèng ghâlânon, saporana, Cong. Bâ'na mon pas abhâjâng nga' jârèya, enca'na rèng dinna' rè kabbhi pas ngoca', bâ'na rè rèng Gilanyar. Paham? Dhâddhi hokom nèka, Pa', Bu, bânnè ghun urusan essa, ta' essa, haram, halal. Bukan hanya itu, tapi pantas tidak pantas, sehingga pondok pesantren kan itu kajian fikihnya bukan kajian fikih murni, tapi kebanyakan adalah kajian fikih tasawuf. Contoh, Ihya Ulumuddin, kajian fikih tasawuf. Bidayatul Hidayah, jhughân sapanèka. Tanwirul Qulub, jhughân sapanèka. Kajiannya adalah fikih tasawuf. Bâdâ kètab nyar-anyar jhughân. Kètab, anu, apa nama? Habib Zain jhughân, At-Taqriratus Sadidah. Èngghi, ghuruna kèyaè. Ka'dinto para rabu, At-Taqriratus Sadidah, karangnga Habib Zain. Ka'dinto sè awal-awal, bânnya' ghi' gung-nyinggung adalah keterangan-keterangan orèng-orèng tasawuf. Kenapa? Karena orèng tasawuf ka'dinto, orèng sufi itu bukan hanya berpikir sah tidak sah, tapè andhâp asor tatakrama èjâgâ apa enjâ' è ajunanna Allah. Karena menurut mereka, dâpa'na ka Allah arè bânnè essa ta' essa, tapè dâpa'na ka Allah tatakramana bhendher apa enjâ' è ajunanna Allah. Pak, maaf, Pak, mohon maaf. Sekali lagi mohon maaf. Jhâ' rèng, jhâ' ghun mohon maaf. Mon peggel jhâ' ngonjhâng polè. Betul. Sampèyan kalau fikih itu, maaf ya, kalau fikih, jhâ' rèng ka'dinto min babid dunun, menurut kiai ini, menurut ulama ini, sah. Kaul asoh, kaul sohih, kan begitu kan? Ah, ka'dinto para rabu itu adalah pertukaran pendapat. Tapè urusanna kaulâ bân sampèyan ka atè ka'dinto ka Allah sè bâk malarat. Jhâ' rèng sakadhâng sanèka. Shalawat nariyah, Guru. Shalawat nariyah ka'dinto para rabu sè èbâca, "Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman taman." Sanèka ghi. Ghâruwa dhâng-kadhâng bânnè pas shalawat nariyah nèka pas ètolan kol-bungkol. Sakadhâng nèka noro' ijazana kiyaè. Bilâ èpasokon noro' sokon. Sanèka. Padâna sanèka. Kaulâ lambâ' onèng ngamallaghi sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Dhâbuna kiyaè, mènabi èmaos 5.000 saarè samalem, cèpon akan mendapatkan ini, ini. Bâk abit kaulâ, ma' dâ' apa can kaulâ. Ya biyasa jhâ' manossa, kè. Kan iyâ. Mangkana jhâ' ajhâjhânjhi bân-sorombân mon kèra ta' ètekkan. Dhâddhi nèka, kaulâ pas mosang ngono. Cabis polè. Cabis pamator kan to, kè. Apa ya? Abdhina sè 5.000 la ollè sataon, ghi. Maksodda bârâmma? Bâcaan sallallahu ala Muhammad sè 5.000 ollè sataon. Fatihana teppa', ka'dinto ghi' tolèsanna ajunan ghi' bâdâ. Ka'dinto. Bhunten abdhina ta' toman melanggar dâri ka'dinto. Oh iyâ. Dâ' remma carana bâ'na maca? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. La jârèya bân makè 2 taon ta' kèra mandhi. Bo, bo, bo. Mangkèn, mangkèn, mangkèn. Cabis pamator kènto, Kèyaè. Apa, yâ? Konslet è ka'dimma abdhina kènto. Konslet nèng huruf ha bi' bâ'na ta' èharkatè. Oh. Usaha ngolang di adâ' polè itu gitu. Apa iyâ, kok? Dhâddhi sanèka macana. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sanèka malaghi bidhân kaulâ. Ollè 3 bulân, 4 bulân, paddhâng hasèl. Bâdâ dâ' iyâ enna ternyata. Dhâddhi artèna makè la bhendher, belum tanto. Karena apa can sambungan. Iyâ kan? Padâ bân dâ' iyâ, oke. Dulu, ya, cerita dulu, ya. Dulu, Binè'anè sana para' marè ghi' buru dâteng. Jadi, dulu, jadi, bâdâ ulama besar penyusun Ratib Al-Attas, asmana Sayyid Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Andi' santrè asmana Ali Abdullah Baras. Terpancet-picet, èpècet ghuruna. Èpècet, pècet, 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 pècet. Akhèr pas rabu Nabbhi Khidir. Santrè sè laèn nèka para rabu, rebbhu'ân sè acabis ka Nabbhi Khidir. Sè ghânèka pagghun mècet. Ètanya'aghi bi' Habib. Uwa' Nabbhi Khidir rabu. Ten. Bâh, sè acabis. Bhunten. Arapa? Jhâ' ghulâ ta' ngajhi ka Nabbhi Khidir. Ghulâ ngajhi ka sampèyan. Bâh, arowa kancana cabis kabbhi. Enten ta' atoro'a. Ghâruwa, mon bâdâ sè anyar, bâh, entar ka sè anyar. La kaloppaè ka ghuruna. Coba, bhârengngaghi. Mon can colo', cangkolang ta' cangkolang? Cangkolang, jhâ' bâdâ Nabbhi Khidir ta' acabis. Jhâ' rèng-orèng sè terro tatemmo bân Nabbhi Khidir, wuh, malarat, sanna bâdâ bâh ta' acabis. Cangkolang asal. Betul? Tapi ternyata para rabu, Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas pas adhâbu, Sapa bhâi sè atawassul ka sèngko' ghu'-lagghu', ta' kèra dâpa' bân ta' kèra mandhi mon Ali Abdullah Baros tokang pècèt engko' ta' èpatèhaèn. Berarti pas mandiyân sè tokang pècèt tèmbhâng sè acabis rowa. Anapa? Dâri èstona ka ghuru. Lha nèka mangkèn sè ta' patè bâdâ. Betul? Nèka sè ta' patè bâdâ. Kor la bâdâ ma' kaè anyar, pas atoro' ka sè anyar. Sè laju la kaloppaè. Ghuru ngajhina la ta' èkènga'è. Pesantren asal la ta' èkènga'è. Nèka insyaallah kor sapanèka lopot tasalèp. Bilâ tasalèp? Ta' dâpa' dhu jhâ' la salèpan. Bhender? Anèka para rabu sè èangghuy orèng po-seppo dhimèn. Mangkana kaulâ bhunga ka na'-kana' dhât-ngodâdhân ka'dinto melakukan satu hal yang positif, menyambut tahun baru Masehi kalabân komitmen akan merawat NKRI, mabâdâ pangajiân è ka'dinto, mapolong masyarakat sè bâdâna, malar moghâ dhâddhiyâ tempat bân acara sè manfaat barokah. Ya, mon bânnè sè dhâ-ngodâ, sapa? Coba abâ'ân la asar. Iyâ, mon la ta' sholatu wassalamu alaik la. La para' maghrib. Mon ta' kèng sampèyan nèka, wahai para pemuda, ghântèna rèya sè arasol è bâbâ. Aroh, ghudhu tao jhâ' bâdâ apa. Aduh, Arafat. Aduh, ngabâs kangko wakana. Nah, iyâ terros, Cong. Duniamu berbeda dengan dunia kami. Lah, lah, terrossaghi, lah. Deh, Syifa, bâdâ Syifa. Bâdâ, film Syifa, bâdâ. Ayo, bâdâ. Arè apa? Arè apa, Cong? Hah? Bhender, è? Iyâ, iyâ, padâ bân engko', bân engko' nongko, bân engko'. Bur-lebbhurna kaulâ film kartun Syifa. Arapa? Polana mon tokar ta' toman kala, mennang mon. "Jangan panggil aku anak-anak, Paman." Ayo, Cong, ayo. Abâli' ajumpalet, apeddel, tendang, ngalto. Ya ajhâr silat è dimma rowa. Ghulâ segghut mon pangajiân, ghulâ sè cè' terrona sepèdana. Dhâddhi jhâ' sakèng bâdâ onjhângan jhâu-jhâu rowa, ta' patè pot-rèpot. Dhâddhi mon biyasana kan mon ka' mangkèn, mon bâdâ mobil lèbât, pas bâdâ bansor ya anu, wiu, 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 wiu. Pangoca', "Kiai rabu." Andi', loros tanganna, "Kiai rabu." Mon ko' ghu-lagghu andi' sepèdana Syifa, wah ngoca', "Kiai rabu kèna." Toron dari atas. "Kiai rabu." Aghun bâdâ ghu-lagghu, ya. Tidak ada yang mustahil. Betul? Sampèyan onèng è kamar ibarat, napa è Malang, napa è kamar? Drone sudah ada penumpangnya. Drone? La bâdâ penumpang è dâlem, ah. Mon bilân kan, ghulâ pribadi kan ghâbây penyutingan, mon, iyâ. Satèya la bâdâ penumpang, ah, ngangghuy drone. Pokokna sè, mon masalah teknologi, jhâ' kobâtèr, jhâ'. Jhân canggih dâ' budi, rè. Jhân canggih. Jhâ' TV la ta' èodi'i satèya la. Arè TV-na, rè. Oh, mon pas syutingan enga' rè paghi' bherri' kaset, èpotara ka apa satèya? Arè iyâ la. Arè, senyek-nyerecek, rè. Ghuna bhândhâ HP. Tao jhâ' HP apaan. Jhâ' makè Vivo paju ta' iyâ, Bek. Arè, arè, YouTuber, rè. Duh, santrè kona. Ada santrè kona. Bâdâ anu, Nova apaan, ta' tao nyaman, wah. Najwa Shihab. Najwa apa jadi? Najwa Shihab. Wah, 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 wah. Arè-arèn kalowar, sè kejjhâ' aghi' congo' neng YouTube. Kalowar la. Oh, kok aneh ada iyâ. Curi start. Sè nyongngo' molaè bânnya'. Mon ta' dhuli èdit, adâ' bârui. Oro polè, wah, wuh, gejjhâ' bârâmpa. È budi bâdâ, yâ. Iyâ, mayu la, mayu. Mon ghi' paju Musleh juwâl, mayu. Wah, wah, entè' ghâllu. Mon ta' dâ' iyâ, asadhâka apa kok ka bâ'na? Yâ, bân mon mènta pèssè ka engko', bâh, ta' dâpa' ka roma, yâ. Dina la maju la dâ' iyâ la, bismillah. Tebarkan, tebarkan, ini sebar, sebar, ndak ada masalah. Pokokna ghulâ mènta tolong, mon pèlèyan jhâ' ghel-togel. Biyasana sè ra pèlèyan rowa ghel-togel tang jârâmma jâ. Èngghi, ampon, sanèka, ampon, sèpa', sèpa', ampon. Alhamdulillah. Sinar rowa jhâ' èpang, na'. Jhâ' tang mo pajhâ' jhubâ'ân sandhâ bâdâ jârèya. Ta' padâ bân aslina rèya, jhâ'. Mon aslina kan bâghânteng nè sokona rowa kènè. Pon, ambu nang-nang, Bang. Lanjut, ghi. Du'aaghi dât-ngodâdhânna. Dâri sajjhâna saè ka bingkèng. Huh, biyasana dât-ngodâdhân onèng, sampèyan. Karakter pemuda itu sifat dasarnya apa? Lè-ghilâ. Bâh, sèra sè adhâbu? Nabi Muhammad. Olatè nèng Al-Jami'us Shaghir. "Asy-syababu syu'batun minal junun." Mara bâdâ. Hah? Èngghi. Pemuda itu punya cabang sifat lè-ghilâ. Kèng bâdâ terrosanna jârèya. Wanita adalah jebakan setan. Bânnè kancana sètan, Bu'. Rèng lakè' rè ta' lu' atoro' sètan mon lèbât empèyan. Sèra rèng lakè' sè ta' terro ka rèng bâbinè'? Ta' iyâ, kè? Enjâ' mangkèn ko' padâ. Apa? Neng-neng ra. Haram kèng ollèna yampet. Yampet. Sambi maca istighfar, shalawat. Enjâ' ongghuwân. Mangkana ghulâ mènta tolong, nè'-binè' nèka sè lebur ngangghuy jilbab-jilbab rè. Pas mangkèn notobhi aurat, terrossaghi nga' nèka. Jhâ' bukka' dâpa' ka romana. Paham? Kecuali kèng la maso' ka kamar, la aman dâri ajnabi, dâri kè'-lakè' laèn, la langghuin. Mon sampèyan la aman, ghun karè lakèna malolo, ko' ta' ro'-noro'a. Ta' ro'-noro'a. Itu wilayah privasi itu. Kalau keluar sampèyan ka tanèyan, angghuy nga' jârèya. Eh, arapa? Èkabâlâ'â. Rèng binè' nèka èabâs dâri ka'emma bhâi. Maaf, maaf. Ko' dâ' remma sè ngoca', iyâ? Iyâ, la dâ' iyâ ra, la. Pangoca' ta' adil kè moslim Islam. Ma' ta' adil. Ma' mon rèng lalakè' dâri bujel ghânto'an, mon rèng binè' ma' kodhu kabbhi. Wah, itu Islam rè hebat, ta' paham psikologi dâ' iyâ rèya. È dimma mon rèng lakè' ghun alebbhârân, ètotop bujella, sampè' ka to'otta ètotop. Bâdâ rèng binè' terro, jhâ' tadâ'. Matorona nyèyor. Ta' akalambhiyân. Hah? Paghun ètotop to'ot bân bujella, sambi-nyambi arè' dâpa' kata. Bâdâ rèng binè' mangoca', "Sweet, sweet." Adâ'. Huh. Coba rèng binè' alebbhârân. Ongghâ kè nyèyor. Ta' suwit-suwit lakè'an, jâ. Kèng sènga' ta' nondhu' sakalè, yâ. Bhender. Itu loh Islam. Bo, ta' bân-sorombân jâ Islam nyabâ' hokom, eh. Enjâ' mon bâ'na, mon. Ta' iyâ, Ka'? Obu' jârèya jhâ' bâr-kerbâ jârèya. Duh. Jhâ' sèng sala marè entar ka salon. Eh, kènèserrè rèng lakè', rèng lakè' rè ta' tèghâ'ân. San la èca-anca, bâh, rèng lakè' sè sala. Lu jhâ' bâ'na sè aberri' kasempadhân. Jârèya aghellâ'. Mon èbâlâi. Pon, lanjut. Dât-ngodâdhân mangkèn, alhamdulillah. Eh, malemma malem taon baru, wuh, kalakowan ta' ètemmo dâ' remma jâ. Kèng ma' pojhur nèka è Madhurâ, ta' ollè maso' ka lingkungan kota, ètotop bân polisi, kan sanèka ghi? Bâdâ sè papadam lampu, bagus, bagus. È Pamekasan bâdâ sè sabâ'in sholawat, banjari, banjari, sholawat, sholawat. Malè na'-kana' aobâ. Alhamdulillah, pendhânan. Huh, biyasana nèng nge-fly. Gue, lu, eh. Bhântana la nyam-ngaranyam. Apè-tampè sèrè. Duh, ya Allah. Bânnya' turis lokal. Risme turis. Jhâ' sakènga turis ro mè' bhindhâna nè bahasa Inggris tao. Mon turis lokal ta' tao apa sakalè, jhâ'. Waduh. Iyâ, nga' rèng-ghurungan kok. Sapa sè ngoca' bân, Bek? Si, aghunjingan lakè' binè, bânnè mahram aro. Sabuk pengaman dipakai. Sia. Wah, yâ rem mendadak. Yah. Pangoca' sè lalakè', "Masa depanmu begitu cerah," iku. Oh, ya Allah. Waduh, kobâsa. Sapa ngoca' kobâsa, jâ? Ya Allah, tokang syuting ngoca' kobâsa. Air, ya kana. Pengalaman nunggu, ya. Ya Allah. Wah, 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 bânnya', wah. Bânnya', wah, lèbât, wah, wah. Oh, ya Allah. Lembang, nah. Iyâ, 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 iyâ. Oh, aku konsen. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ya Nabi salam. Ya Rasul. Ya Habib salam. Salawatullah. Sekali lagi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala. Lima jari-jari itu ada maknanya. Ini siapa? Pejabat. Jadi Pak Kepala Desa, bâdâ Pak Camat, ngèrèng Pak Camat. Pak Camat, bâdâ Pak Bupati, Pak Fauzi, ngèrèng. Nèka tojjhu', tojjhu' nèka rèng soghi. Nyèyor sè bâdâ dissa', allèyaghi bâs. Mon ghi' soghi, sala bangkrut. Nyorowa sapa mon la ta' andi' pèssè? Ker, ker. Bhâko sè dissa' padânnaghi, pas arè padâna. Arè rèng sè tengnga rèya, arè, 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 arè. Sapa? Kèyaè rè. Arè. Makè bânnè pejabat mon kèyaè, ghi-tègghiyân kadhibi'. Arè. Ta' iyâ. Arè, padâ è attas. Pak Camat padâ è attas, kèyaè padâ è attas. Paham? Kè Anis, kèng polana ta' èpaceramah, jhâ' anu neng dinna'. Engko' satèya. Polana engko' sè èpakon. Kè Anis, ceramah, penceramah. Arè. Arèya, jari manis, masa muda. Mangkana mon bâdâ cincin pertunangan, kenapa? Karena masa paling manis dan sulit dilupakan adalah masa muda. Sehingga cinta yang tidak bisa dilupakan sampai saat ini adalah cinta pertama. "Wa kam min manzilin fil ardi yalhafuhul fata wa haninuhu abadan li awwali manzili." Banyak pemuda yang senang ke mana saja, banyak pemuda yang menyenangi satu tempat, sehingga mereka merantau ke mana saja mereka mau, tapi tidak bisa dibohongi, hatinya tetap merindukan di mana pertama kali dia tinggal. Halo. Semua orang pasti punya masa lalu. Masa laluku ada di istriku. Karena yang aku tahu adalah istriku pas dikabin terus sekarang. Jadi aku tak punya masa lalu, ya. Masa laluku hanya dengan istriku. Cuma mohon maaf, jika Anda punya masa lalu dan sudah kawin dengan orang lain, sudah lupakan masa lalu, move on. Tatap masa depan, karena hidup itu bagai dua kaca mobil, kaca depan dan kaca spion. Kaca depan itu masa depan, kaca spion itu adalah masa lalu. Driver yang hebat, lu jhâ' andi'. Keburu bâ'na jârèya. Aduh, sè nè'-kènè' jhâ' ro'-noro' bâ'na. Bâ'na kemmè ghi' ta' loros. Driver yang hebat, sopir yang hebat itu adalah selalu menatap ke depan, khawatir kecelakaan, tapi sesekali tatap spion, barangkali ada yang mau melewati atau mendahului. "Wal tandur nafsum ma qaddamat lighad." Lihatlah masa lalumu untuk menghadapi masa depanmu. Jadi, empèyan makè ta' endâ' lambâ' ka lakèna, mon satèya la andi' ana' tello', jhâ' ghi' bahas polè. Pangoca', "Bâ'na jhâ' ngis-bengis ka engko', ko' lèna paksa, kèng." Dhu apa? Engko' jhâ' sakèng endâ' ka tang lakè sè partama, ko' lè dhâddhi bu camat. Ya. Aduh, ma' pojhur. Ah, ma' pojhur nyemmi masker, Pak Camat. Jhâ' anu ètemmo jhâ' aghellâ'ân. Ko' jhâ' anu, ayo. Engko' jhâ' anu lè dhâddhi bu camat. Pak Camat sè endâ' ka bâ'na jârèya lambâ' bâ'na ghi' langsing. Satèya la langsong. Kèng hati-hati loh, Mas. Wahai Mbak, bila ada kegiatan reuni, reuni pesantren atau reuni sekolah, hati-hati. Takut ingat kembali. Di budina, Mbah, minta nomor kontak, dhâddhi polè. Silent. Silent, nèng, ta' èpamonyè. Ghun pa' getar. Drrrr. Lakèna la ngèdhâng nganga. Drrrr. Jhâ' ghellâ' bân pengalaman berarti, bân. Drrrr. Aduh, HP-na vibra. Drrrr. Baik, kota. Sret. Tunggu, saya mau keluar. Ya. Aduh, nang nemi teppa' ka ibu'na. Wah, temo nelpon sè lakè. Tèdung bâ'na, lè. Sia. Iyâ, Pak. Dimma bâ'na ma' ta' dhuli nelpon sè tè'-dântè'an ko' parang ngèdhâ? Ya, lakèna nganga. Pengkhianat kamu. Halo. Embiyan andi' ana' tako' ètèro ana'. Buah itu kalau jatuh tidak akan jauh dari pohonnya. Mon bâdâ lèncak, bâdâ bhurumana, kecuali spring bed. Hah? Bâdâ olo lonjur dâ. Sènga' ngastètè. Betul? Ya, kènè' sarèna kanan ya. Dumun la towa la dina, la tao sakèr pèkkèr sè lambâ'. Dhu apa? Huh, jhâ' la dâ-padâ. Dhu aghellâ'. Jangan sekali-kali curhat urusan keluarga kepada orang lain. Khawatir. Tako' pas lak mapèlak rowa. Aro ta' pèlak rowa, jhâ'. Lem-malem temmo WA, sudah tahajud belum? Ghu-lagghu sudah makan belum? Makan ya, biar sehat. Duh. Merri aja li mulai aja. Di budina pèsa bân sè lakè', pas akabin bân sudah tahajud belum jadi. San la akabin ternyata to abhâjâng jadi jâ. Ambuy, ambuy, ambuy. Halo, ambuy. La, la, dina, la. Mon lakèna embiyan andi' ana', coba andi' ana' bân lakèna embiyan, embiyan èsto, pas kemudian sè lakè' èsto, pas ana'na embiyan, alhamdulillah, wibawa di hadapan anak-anak kita. Tapi kalau kita sudah mengkasih contoh sè ta' bagus, wibawa kita hilang di hadapan mereka. Terutama kana'-kana' nèka, pemuda-pemuda. Arè jâr-ajâr la. Arè tako' bronta' rè. Mangkana mon la omor 21, jhâ' tokol, dhâbuna ulama. Apa? Dâ' remma. Mon la omor 21, ghâbây mitra. Mayu entar ka tahlilan, mayu ghâbây anu, ghâbây kanca. Jhâ' tokol, jhâ'. Bâ'na pacaran. Dâgghi' popo kok. Pas pottrana pas ngoca', "Mayu." Mana? Bârâmma jârèya? Bener? Bo, mala pon. 7 kalè 3, saèpon pasèra? Saèpon Sayyidina Ali, mendidik ana' nè 7 kalè 3. Tong, la'ibuhum sab'an, dâri omor sataon ka 7 taon ajak bermain. Dhâddhi mon kènè'-kènè' soro amaèn, la kadâ' ro, aro, na'-kana' kènè' jârèya, jârèya, amaèn. Torot jârèya, torot, torot. Torot. Mon na'-kana' kènè' amaèn wal-juwalan. Torot, jhât la kerrèng binè' lebur ka pèssè. Dhu jhâ' dâun ghâbây sè-pèssèyan. Berarti jhât molaè ghi' kènè' lebur ka pèssè. Apolè sè la towa. Lè-mellè ghun èsal-sal malolo, èbelli ta' èbelli? Pèra' ghun alang 1000, ngallè. Alang 2000, ngallè. Jhât rèya rèng binè' jhât. Ngembhân na'-ana'an, torot, bagus rowa. Na'-kana' lalakè' amaèn lèkèr, bagus. Karna rèng lakè' negghu' tèngka, ngator strategi. Tar. Lah iyâ, jhâ' rèng lalakè' polana negghu' tèngka. Torot. Kèng marè 7 taon, bârâmma? Wa addibuhum sab'an. Dâri omor 8 sampè' 14, tambâi 7 polè, sampè' omor 14. Disiplin sudah. Bhâjâng. Jhâ' tokol marèna. Omor 10 taon mon ta' bhâjâng kan soro tokol. Bhâjâng, bhâjâng. Asalaman bâ dâ' iyâ ro, Nyi. Halo. Pacentar dâ' iyâ. Pakerras, pakerras. Dâgghi' bâ'na. Dâgghi' pas berangkat. Salaman ghâllu. Oh iyâ, salaman. Assalamualaikum. Nah, bâ'na, ghi. Coba, kalau dididik sejak kecil, hebat. Dhu, jhâ' rèng ngolok salam, ta' ngolok salam. Temmo la nyalodur la bâdâ è kamar, temmo la èlang, persis jhâ' langkong. Bilâ la omor dâri 14 ka attas sampè' 21 tambâi 7, nèka sènga' wa sahibuhum sab'an. Ajak bermitra, lakonè kabhâghusân. Mayu, entar ka pangajiân, Jong, bâdâ pangajiân, wa bâdâ Kè Musleh, sa. Berangkat. Wa bâdâ anu dhisa, berangkat. Jhâ' bokon la. Ko' ngèdhing kabhâr can bâ'na terro ka ana'na Pa' Endullah rowa, iyâ? Èngghi, Wa'. Apana sè èkaleburi bân bâ'na? Alèm, Pak. Alèm apa, Cong? A-TikTok ngono kan. Jadi, lebur ka TikTok aja di bâ'na, iyâ. La, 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 istiharona, istiharona. Adâ' buwân bettès bâdâ, adâ' buwân bettès bâdâ budi, Cong. Adâ' kasta bâdâ, adâ' kasta pagghun bâdâ budi. Istiharona, ma khaba man istakhara. Tidak akan pernah rugi, Na', orèng sè istikharah. Wala nadima man istasyarah. Dan tidak akan pernah menyesal orang yang bermusyawarah. Dingngaghi, Na', iyâ. Èngghi, Pak, èngghi. Wibawa. Apa, Cong, ma' dep-ngendep, Na'? Bensin tadâ'. Allah, bâdâ è kiyaèna sè setreng. Ta' ollè molè bâ'na dâri pondhuk mon ta' apal Alfiyah. San apal Alfiyah buru ollè molè. Bâdâ sè sanèka. Buktèna lambâ', sèra? Taifur. Oh, pas enga' ka Taifur. Taifur nyamana. Abi Yazidil Bustami. Asma ngodâna Taifur. Amèmpè kalowar mani pertama, ihtilam, kan berarti la bâlikan. Ka'dinto pas mator ka ommèna, "Mi, alhamdulillah, Mi." "Apa, Na'?" "Abdhina orèng lalakè' asli bân, Mi." "Bârâmma, Na'?" "Kalowar mani malemma." Dâremma can sè binè', can ibu'na. Orèng sè lalakè' rè, Cong, lalakè' sejati bânnè orèng sè amèmpè kalowar mani, Na'. Pasèra, Mi? Orèng sè marè tapangghi bân Kanjeng Nabi. Mon marè amèmpè Kanjeng Nabi, lalakè' ongghu. Bâ'na jârèya ta' lalakè', bendhu èkowa. Ku, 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 ku. Arèya mon rèng lambâ' standarra. Dhi-budhina maca sholawat, sholawat, dhi-budhina pas amèmpè Kanjeng Nabi. Malaghun mator, "Dhu, lakè', Mi, bâghi." Wah, bârâmma? Malem abdhina marè amèmpè Kanjeng Nabi, Mi. Ta' lakè, Cong, mon ghun amèmpè, Cong. Mon ta' tatemmo langsung. Huh. Kadhi ponapa, Mi, carana, Mi? Bâ'na mon parappa'na at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, sella dâpa' kalimat, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Pacè' ongghu dâlem atè, seakan-akan Nabi Muhammad bâdâ è adâ'na bâ'na. Bâ'na tor-mator ka Nabi Muhammad. Terus bangun hubungan emosional kamu dengan Nabi Muhammad. Apa yang terjadi? Bâk bit-abidhân bâ alonca'. "Mi, alhamdulillah, Mi." "Apa, Na'?" "Abdhina ghi' bhuru nalèkana mator, 'Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh.' Ngèdhing langsung kopèng abdhina. Abdhina paddhâng Kanjeng Nabi ternyata ajâwâb salam abdhina." Maka ca'èpon Syekh Abul Abbas Al-Mursi, sapa orèng sè abhâjâng nalèkana odi' dâri awwal sampè' matè, mon ghi' ta' ngèdhing jâwâbânna Kanjeng Nabi dâri "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh", berarti imanna ta' bèrès. Aduh, wah, ngètèk sanèka. Ghulâ sampè' mangkèn ghi' ta' ngèdhing apa. Jhâ' ghellâ' dâ-padâ bân-bân jârèya. Iyâ. Jhâ' mon rèng bâbinè' makè abhâjâng, san ana' nangès, ambu, Pak. Ibu ghi' abhâjâng, ko'. Jhâng polè. Bâdâ sè lebur, jheppèddhâ èlang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bârâmma ruku', dârâ lengngan tang maso' ka otak, pas ngoca', "Abba, bâdâ è bâbâna bhântal ongghu." Bhender? Salat kita ini. Ila-dila dâ' padâ mangkè bân sè apidato. Mon enga' wah bâdâ angèn enga' ri'-bâri'na ro. Angèn bus-bus, kalèng bus-bus. Koding beliung, la taon. Wuh, wah, kèkèlap. Duar, makè abhâjâng nèng di. Duar. Padâ ngètèkè. Mon kompoyya Kanjeng Nabi nè, pasèra? Sayyidina Hasan. Asolat nèka dâlemma katonon. Pagghun asolat. Orèng sè maso'a ka dâlemma tako' noro' katonon. Ètorot, Pak. Kèng sella tadâ' para rabu la karè arengnga. Sayyidina Hasan ka'dinto, Ibn Ali bin Abi Thalib, Sibtun Nabi, pas adhâbu sènèng, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Pas mella', "Bâh, dâmma tang roma?" Dhâddhi, sampèyan marèn oddhiyaghi nè compo'na. Insyaallah, insyaallah. Langsung èomomaghi bân Kè Taha, Pak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Orèng sè so' telah meninggal dunia, ternyata dhâddhi areng. Nèka ada cerita, ya, nyata, Kiai, mohon maaf, nyata, tapi saya mohon maaf tidak bisa untuk memberitahu. Kenapa? Karena bâdâ YouTube deh. Khawatir ghulâ ètegur bân pottrana. Tapi saya mohon maaf. Itu ada, saya ndak bohong. Tempatnya di mana? Saya juga mohon maaf. Rahasia. Bâdâ supir sareng kiyaè, mobilla leddhu. Duwâ', metto apoy. Sè supir alonca', kiyaè neng-neng. Pagghun apoy, terhadap ghulâ. Sè supir ka'dinto nyarè aèng, nyarè tèmbhâ. Berkot. Ngaghâ dâpa' ka mobil, sè aèng ka'dinto pas ètambuwâghi sapanèka. Apoy nè matè. Bruk. Pas kiyaè adhâbu, "Nèna, ka'dinto, ma' buru bâ'na?" "Jhâ' buru nè, Kiyaè. Potton kaulâ." Èngghi sampèyan. Arè bhâsa èngghi sampèyan ta' patè nyaman. Èngghi sampèyan la towa ta' napa. Ta' patè nyaman, jhâ' rèya. Èngghi sampèyan. Bisa bhâi. Èngghi sampèyan la towa. Otabâ èngghi sampèyan wali. Èngghi kaulâ, Kè. Potton kaulâ, Kè. Allah. Enga' carètana Kè Kholil bân santrèn. Bânnè Kè Kholil bân kana. Padâ kan Kè Kholil bân santrèn. Syekh Al-Khalil, Al-Khalil nyamana. Pas adhâbu, "Bâ'na nyantrè ka engko'?" "Èngghi, Kèyaè." "Engko' mon dâ' manoro?" "Makè kakè manoro, Kèyaè. Mangkana jhâ' masanggup mon kèran ta' bisa." "Ngèrèng, Kèyaè, kakè majunan." "Alomampa, Kèyaè." Padâ tasè', anggep dâ' jhâna. Tasè'. Pak Kèyaè pakon alomampa è attas tasè', sè santrè pas nyorot. "La bânnè rè, la bânnè rè. Nyellem rè, nyellem rè kok marè, nyellem." "Iyâ, Kèyaè, iyâ, Kèyaè." "La, ta' bisa jhâ', ta' bisa." Nyorot. Ètolè bân Kèyaè. "Bâh, mayu." "Apa? Sapa ngoranna, Kèyaè?" "Tèghâl terros ajunan. Nyellem abdhina kok." "Wah, mon neng-neng bâ'na." Engko' dâ' emma' noro', satèya buru nyorot. Èsangghu ta' ka kanto, Kèyaè, wa. Pas santrèna kalogher, torè sè nèka Kèyaè, kok. Apa? Duwâna empèyan bâgi ka ghulâ. Ajhâlâna ghulâ, Pak. Empèyan bâgi ka kamma noro', ongghuwân. Iyâ. Lah, iyâ lah. Khalil Syaikhi, Khalil Syaikhi. Maca dâ' iyâ bâ'na, iyâ, iyâ. Khalil Syaikhi. Kè Khalil tang ghuru, Kè Khalil tang ghuru. Mè' dâ' iyâ duwâ rè. Sobung bâcana, Kèyaè. Iyâ, iyâ, la. Kè Khalil tang ghuru, Kè Khalil. Èngghi torè pon, Kèyaè. Kèyaè langsung di atas natasè. Kèyaè ngètèk nè. Khalil. Sokono ro nyèddhing dâ' iyâ. Arè kok bâi ghulis omba' marèna. Khalil Syaikhi. Pak, anu, ponapa? Nyèddhing. Ai, mè' bisa, yâ? Dâpa' ka nga'-tengnga'an. Arè santrè ta' èjâb rèya. Jhâ' bân Kèyaè soro maca Khalil Syaikhi. Paghi' ngèdingngaghi kopèngnga. Masa' mon tang Kèyaè pas maca Khalil Syaikhi ghi? Ta' bisa, ma' ghun setengah hati Kèyaè ka engko'. Arapa cè' èberri'na bân ca'-bâca'anna? Malè ko' ta' ngampong ko'. Yâ, èdingngaghi. Ya Hannanu ya Mannan, ya Dzal Jalali wal Ikram. Sè nèka bâca'anna Kèyaè, laonan, Kèng. Èkèdingngaghi. Enga' rèya bâca'anna, yâ. Pamaca kèya. Bânnè maca Khalil Syaikhi. Ya Hannanu ya Mannan. Nyellem, Pak. Nyellem. Ètegghu'. Ètegghu'. Ètegghu' bân Kèyaè, Pak, bukan, Pak? Huh. Marèpot bâ'na, rè. Huh, saporana, Kè. Saporana, Kè. Saporana, Kè. Sala nyellem saporana. Èngghi, Kè. Ma' nyellem, Kè. Iyâ ma' ta' nyellem, ma'. Jhâ' rèng bâ'na maca tang ca'-bâca'an. Apa? Ajunan ma' ta' nyellem. Arowa marè tapaè bân engko' la, Cong. Bâ'na ghi' ta' tapa. Dhâddhi bâ'na ngampong ka engko'. Oh, sè nèka kènten, kènten, Kè. Tako' nyellem polè ghulâ, ghu. Nah, iyâ, Kè. Mangkana sampèyan parlo andi' ghuru. Parlo andi' ghuru. Ma'lè andi' sanad. Paham, ghi? Nèka ngodâdhân nèka, paèsabâ' è pondok pesantren. Nèka berarti ngakonè sanad kaguruan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ber, ber, ber. Hah? La sajjhâm la, ber. Iyâ, ma' iyâ la. Hah? Arapa? Satengnga jhâm? Ngangghuy jhâm ka'emmam, yâ? Waktu Indonesia atas. An. Terakhir, ghulâ matora. Torè du'aaghin dhât-ngodâdhân bân parèngè kasempatan untuk berperan. Ghi? Karena nya' kabânnya'an ka'dinto seppo-seppo malah mah ngoca' sanèka, "Dhu, apa jhâ' lakon rè'-kèrè'?" Wah, ampon jhâ' sanèka. Tako' pas bâ-nyobâ ghânèka. Mon dhât-ngodâdhân kadhung nyobâ budhum, yâ. Makè la lem-malem la ta' tao jhâ' apa, èblayer, wah. Weng, weng. Enga' ghibur. Ghu tao jhâ' bâdâ pangajiân. Mangkana dhât-ngodâdhân beri peran. Karena dhât-ngodâdhân ka'dinto para rabu semangatnya tinggi. Mon bâdâ pangajiân, ocol dhât-ngodâdhân nè, sukses pastè. Arapa? Jhâ' ta' tao ka sapa pagghun èpènta'è sombhângan mon bâdâ dhât-ngodâdhân. Makè rèng matoron nyèyor èpènta'è sombhângan. "Nom, Nom, nyombang, Nom." "Apa, Cong?" "Nganggep pangajiân, Nom." "Abu, ma' mènta nèng è dinna', èkowa. Pompong tatemmo, Nom." Mon bânnè ngodâ-ngodâ, sapa sè mènta è ngarèya? Jhâng-onjhâng ètampèlè. Coba mon po-seppona soro mènta, todus, ding. "Bâdâ napa, Pak?" "Duh, ta' lemmes sè ngoca'." Anu, pangajiân. Tor-ator ka kèyaè tadâ'. Ngodâ-ngodâdhân, wah, makè rowa. Enget tepet trekan nè patoron. "Bang, pangajiân." Dâ' iyâ, ngodâ-ngodâdhân. Semangatnya, angghuy semangat kènè'. Tako' mè' èangghuy semangat kaangghuy maksiat. Paham, ghi? Padâna sè nèka, na. Ghulâ cocok ka Gus Baha Nur Salim, kata. Apa kata beliau? Ceramah sekarang itu saingannya berat. Sinetron dan HP. Bener? Jadi, kalau ceramah ini tidak diberi kemasan yang bagus, kalah sama sinetron dan kalah sama HP. Jadi, mangkèn ghâto, makè acaramah kodhu bâdâ inovasi. Mon ta' sè nèka ta' paju, jâ. Bâh, bânnè ta' paju sè èyonjhângnga. Di-budina pangajiân tidak begitu diminati. Yâ pon Gus Baha, dibandingkan cari hiburan ke sinetron, tango nyari hiburan ke pangajiân nèko. Maso' akal ka ghulâ, kassa'? Maso' akal. Bâdâ sè ngoca' ka ghulâ, "Kiai, kalau ceramah, Kiai, jangan gurau, Kiai, paserius, Kiai, orèng panangès." Ngèdhâi, Bapa'. Ta' bisa, jâ. Sè pentèng ghulâ aghâjâ' bâdâ essèna. Masa' ko' molaè ghellâ' aghâjâ' malolo? Ngabi bârâmpa kètab, ro, la. Sangko' ta' pelengngen sè nyarè roko'. Èngghi mèyan ghun ngèdingngaghi. Bârâmpa kètab ko' sè bâca, ro. Sè ghibâ dâna. Polana dinna' lè-malè. Njo' apa bân ma' sapa posang malolo. Jhâ' la juwâl la. La, marè. Marè la. Iyâ, paju. Paju. Iyâ la. Nah, terros lagi. Yâ, entar ka lakè'an, yâ. Polana mè' bâdâ sè pelka'. Hah? Ta' nyamè pèssè. Iyâ la, dâ' sana. Embun ghulâ ghânèka. Èsyuting, ma' èpamaso', Bik. Jhâ' mon topik kana'. Dinna, Lè'. Masa' Pak Syahrini malolo sè maso'a? Dhâddhi makè juwâl es wawan kan maso' ghi. Syahrini KW deh, Bik. Kènto kancana abdhina sadhâjâ kènto, ghi. Dâmma'an la, bâdâ polè ros-koros, dâmma la. Bâdâ sè juwâl. Bâdâ, bânnya' kancana abdhina, mon padâgângan. Noro' malolo la, Kar. Di mana ada saya, selalu ada dia. Kèng mè' pas ta' to aberri' kacang, kacong, kana kacang. Adhu, mon satèya jhâ' berri' todus ko'. Dhâggi'ân. Iyâ, wah, mangkat entara ka panggung. Matawa bân, Bu. Apa? Dâ' iyâ, ro. Poko', ro. Makè ta' èberri' pèssè bân engko'. Èkacarèta, ro, makè kalakèna dhâggi'. Engko' èsapa bân kèyaè? Kan sanèka, Pak Camat, mon rèng rajâ sampèyan, Pak Camat. Coba sapa rakyat, ro. Ta' ngèdhâ tèdung, kan, Pak Camat. Sapa, Pak Camat? Mon tatemmo orèng. Saèm, yâ? Sèrem, yâ? Camat kaulâ. Duh, ya Allah. Wih, oh, Pak Camat. Duh, ya Allah, camat, yâ? Huh, sanggup nga' napa camat bi' kaulâ? Aro poko', Pak Camat. Pak Tinggi, Pak Kepala Desa, Pak Lurah, sapa orèng? Ghuru ghi' buru, ghuru. Kaulâ berri' conto, ghuru ghi' buru. Ta' dâi. Wah, poko' nè. Engko' ghellâ', alhamdulillah, asalaman ka Ki Musleh. Kok. Padahal jhâ' ghun Musleh. Apa polè Pak Camat? Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ma' ghi' buru hosor. Dâmma ghellâ'. Ma' lebur dinal kana. Apa kèng polana semma' ka tasè' rèya? Bânnya' capo' berri'. Binè'an, ghulâ mator ka sampèyan. Siap? Empèyan kor terros nga' nèka bâdâ muslimatan entar, bâdâ pangajiân entar. Insyaallah pottrana dhâddhi rèng molja. Aro Fatayat, ro? Fatayat. Oke, è muktamar NU sè ghi' buru Fatayat can omor sampè' 45. Mon lebbi muslimat. Jhân bâdâ la, Kak. Sakoco-ngoco deh, kok. Jhâ' kok rèng NU kèya. Aro IPPNU, ro. Iyâ, anu, ayo, anu, sahabat-sahabati, berjuang neng NU, sampèyan malar moghâ dhâddhiyân orèng-orèng molja. Amin. Arè sè ghi' ngodâ-ngodâ rè, terro lèya lakè sè saleh. Soleh lakona bânnè soleh ghighina. Soleh lakona. Amin. Ter dhâddhi rèng bhâghus sampèyan, Bhing. Na'-ana'na ter dhâddhi rèng molja. Wahai para jomblo. Para jomblo. Gus Kholil Sakup ro kan adhâbu, bârâmma, bârâmma, Gus Yahya Kholil Sakup. Wahai para jomblo, cepat menikah karena Dajjal itu jomblo. Bocong, ketua PBNU adhâbu dâ' iyâ. Kemma sè ghi' ta' kabin, dâ'? Kabin, kabin. Kiamat korang 2 arè. Wan. Dhâddhi nèka, Bu-ibu, palebur sampèyan alako bhâghus ghi, Bu, ghi? Mon bâdâ muslimatan noro', bhender? Kèng mon ghulâ yakin mon muslimatan nèka istiqomah, kor la berri' seragam mangkat. Arèya, konèng, eppè', wah, lebur nèng, coklat nèng. Haram, din-raddhin makkè towa. Jhâreng mon binè'an nèka nompa' pickup terasa Alphard. Ternyata memang bahagia tidak harus mahal. Ghân nompa' pickup bhâi, manjheng dâ' iyâ, nembu angin, poko' dâ' iyâ. Traveling, traveling. Tapè traveling untuk apa? Untuk ngajhi. Sèpa', ter molja sampèyan. Du'aaghi ana'na ghi. Sè dâ-ngodâ nèka pottrana, du'aaghi ghi. Malè dhâddhi rèng molja. Jhâ' la arèsan malolo. Arèsan èpatèhaè, pottrana kaloppaè. Nèka bâgiyân ghi'-lagghi'an, sampèyan mon ngombu mano', ghi? Ghi? Jhâ' kaloppaè kaollèna mano'na. Kan sampèyan ngombu mano'. Èkorong rowa, jhâ' kaloppaè kaollèna mano'na. Kamma ollèna mano' kè? Ana'na rowa. Kan ollèna mano' rowa. Bhender? Iyâ, dâ' iyâ. Bânnya' ta' ngartè, yâ. Èdingngaghi. Karena kadhâng bâdâ rèng towa lakè' nèka, lebur ka bu-obuna mano', ghi. Pas èpandi'in. Pottrana dâteng. "Pa', ha? Dimma tang tas, Pa'?" "Sapa sè asakola?" Abâssaghi, yâ, bapa' repot, bânnya' lako. Ghânèka nyamana. Halo, teppa' ka bapa' sè èman ka bu-obu'en mano'en. Sampè' dâlla ghighir kaollèna mano'en. Empiyan, mon mangajhi pottrana ka mosolla, betul? Sampèyan bilâ siap hatam Al-Qur'an pottrana èsabâ' è kowadhi, kadhâng èanoaghi jhârân, bâdâ? Sampè' kadhâng èanoaghi drum band, bâdâ? Tak, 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 duk, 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 jendor, tak, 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 duk, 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 buar. Bagus. Bagus. Kèng sè lebbi bagus. Ulangna polè. Sè lebbi bagus. Mon empiyan biaya kènè' ngabi' 20 juta bân jhârânna, 5 juta bâgi ka ghuru ngajhina. Adhu, èsep. Ya Allah. Pagghun aterkè kè la jhuko'. Adhu, ya Allah. Kemana di kau? Mon neng-neng terro andi' ana' alèm, ta' bisa jâ'. Èngghi. Èngghi. Selamat, ya. Salam. Kedua nih, Kak Dima. Alhamdulillah, mator moghâ kaulâ bân sampèyan dhâr padâ sehat kabbhi, ghi? Padâ salamet. Saka'dinto pamator. Marè, pon. Bâh, sajhâm lebbi la. Hah? Bâh, ampon, Kèyaè. Aku mau pindah. Oh, 11.30, pon. Kaulâ andi' acara kol 12, pon mangkèn dhuhur, ampon. Dhuhur. Kok dhuhur dinna' nèka, nomor. Nèka lè' ghulâ nèka. Sè ghântheng rè. Nèka, lè' ghulâ. Bhâlâna binè ghulâ. Arèya, rè, rè, sè konèng. Arèya. Anèka andi' ghulâ ghânèka. Matoro' ghulâ. Ènomè powan malolo lèjân leppo. Ora. Ora, rabu, saka'dinto pamator. Saporaan sadhâjâ ghi. Tako' bâdâ bahasa sè cangkolang, nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Subhanakallahumma. Langsung du'a, ya. Ngèrèng. Torè, Du'a li Daf'il Bala. Karya Habib Hasan Baharun. Ka'dinto shalawat Daf'il Bala nyamana. Malar moghâ tasè' nèdhâr ta' ongghâ'â. Malar moghâ tadâ' angin puting beliung. Malar moghâ adâ' banjir. Bân sampèyan dhâr salameddhâ kabbhi. Torè, du'a. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد خير البرية، صلاة تسلمنا بها وتسلم أهلنا وأولادنا وأقرباءنا وأحبابنا ومعلمينا ومتعلمينا وأصدقاءنا وجيراننا، وتسلم بيوتنا ومساجدنا ومعاهدنا ومدارسنا ومزارعنا ومكاتبنا وجميع محلاتنا وأموالنا من شر زلزلة الأرض وحركاتها ومن شر الأمطار والرياح والصواعق وغيرها ومن شر السيارات والطائرات والبواخر وجميع المركوبات وأنواعها ومن شر الوباء والآفات والآهات وأشباهها ومن شر الجن والإنس والوحوش والطاغوت والشياطين ومكايدها ومن التردي والهدم والحرق والغرق وجميع المصائب ومختلفاتها ومن كل بلاء في الدين والدنيا والآخرة بجاه المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.